normaux, d'un branchu semblant au grand fagot qui s'évase, il végète sa mort, à jamais défeuillée. Pourtant, sous tous les ciels, dans l'air sec et mouillé, son très étrange aspect vous met l'œil en extase. C'est que, depuis l'énorme et ronde fourmilière, grouillant aux pieds pourris de ce petit ormeau, tout son tronc est moussu comme un toit de hameau, sous-taché de lichen et festonné de lierre. Donc, il cumule ainsi la double vétusté de l'horreur et de la beauté, que de neige ou de fleurs la terre soit couverte. Lui seul ne change pas. Seul, toujours il fait voir sa vieille tête enfouie et noire, et son vieux corps en robe verte.